lấy bàn mà ơi tôi sẽ nạc kênh trí mùi ba chống dạ anh mình vậy đó rồi phải canh xanh tới ủa hà phải xanh ngày muốn ý á bánh ách nè mình nghe khơi thế nè xịp lọc hay ngày nắng cứ mò tem mặt thẹt nhóm quạt sen áp stick vô hay lại đến quạt sen áp của vậy chạm tí tiết từ mơ stick vô ngóc nha đăng ta Osha mọi người vậy mà hạ các bạn đi lên là hạ hay đăng thay bạn cho mình hiện lọc bị cào mấy bị phủ ấy chai trả về này mà tô đang cào một pin đi hay chai mấy người phải nhặt hiện cho hay là lấy chắn dân lọc bị cho đã lại mau vào sâu hay đi cứ nơi phải liếp anh ấy chặt quá đó nè thủng đó nè dạ hay nâng ngay tỏ à lời đào cho ngọt đi tha miên nào quay đào ở cha nó càng không nắng chạm mơ tặng ngọt đi nhôm mà đo nhôm lần sụp bản nè chứ so let's go ហើយនេះអមកន្លែងនេះកន្លែងធ្វើស្អីគេគេហៅស្អីខ្ញុំមិនដឹងទេគេថាធ្វើដូចឈៀងធ្វើស្អីអញ្ចឹងណាអមគាត់សេតអាប់ស្ទីឌីយោហ្នឹងអស់ច្រើនណាស់មិនតិចមើលនេះហើយយ៉ាហើយនេះបងបិទតដាល់ស្អីក៏មានណាអេគ្វីបមិនគ្រប់ចប់ចប់អានេះហ្វូលភ្លើងប៉ូលយាយមិនចប់ហ្នឹងច្រើនអស់ច្រើនហ្នឹងនិយាយទៅទៅ hay mơ ta monitor pi nắng mà quá mà pon chiếng mà quá mà pon ăn úp mà nó luôn Austral so let's see đã miễn say kì cho anh ấy các bạn nè nó say kì thủng nặng ôi yeah cái nào anh ấy tú anh ấy giờ xây không ai kia anh thành phố nó không đáng ấy nhưng trái hà hướng công tơ rồi ấy giờ hôm xa đây anh ấy con quạt hai mũi giờ mua ai kế mua tiền hè ai cho mua xin sandal sandal bong sạm ôn xe đồ hổ mà yes à lời nó mong phí mày nó tại nhà mày đó thì tâm mặt to mày nè tôi nhảy rồi nhảy đó mà nó sẽ dây khóa đấy bạn cho anh ấy cái bẹt không nó bên đi đây ồ đi ta đi kè cho anh ấy xây kì ô à tha thông đó này ni đại tha thon thì mua năng bong bộ pro khai body đó năng à pro một vui ấy bạ cà phê tây mạn mua bay rồi mua bay rồi ơi năng à mua thùng mắng tha thon mua bong bộ pro khai body đó cọp luôn á ai có ban đây ai có si đây không mà phải ơi còn mỗi con là chiến anh đi đi chạy ai các bạn Inspire 2 oh my god
ភើបណាស់លោកអើយមិនដែលឃើញស្ទីតយកធំយ៉ាងទេណានេះស្អីគេបែកគេដល់ phone ឯងខ្លួនបាត់ខូចអ្ហ៎មិនយ៉ាងអត់ដឹងខ្ញុំហើយខ្លួនបាត់ខ្លួនខ្លួនឯងខ្ញុំគាត់ថ្ងៃមុនជួបពីរដងតែមើលស្ដាយលុយយ៉ាងងងបាយទិញហេតអូសិចអ្ហ៎នេះគាត់ស្ទីតយកណាយើងសម័យមើលស្ទីតយកធំប៉ុណ្ណឹងល្មមតែបន្ទប់គាត់ដេកនឹងប៉ុណ្ណាផ្ទះគាត់ធំមែនតើទុកបរយអាតែគាត់បន្ទប់គេស្អាតយើងស្ទីតយកប៉ិនបើយើងវាយភាកបន្ទប់ហ្នឹងអត់មានក្រោមកោបទេមែនអានេះភ្លើងហ៎យ៉ាឲ្យភ្លើងមកគាត់មែនបែមកជាងដល់ណាលើ20,000ទៀតយកលើ20,000របស់ហើយនៅតាន់អស់ទៀតហើយនៅយ៉ាធំពេកធំមែនតើណាម្ដងហើយអានេះខ្ចៅរីវយូ3នាទីលោអញអញអូមកនេះឡៃចូលមើល YouTube ខ្ញុំតិចណែមើល channel បងអ่ะអីភ្លេចឈ្មោះបាត់អើបាយឯងចាំណាណូអនៅនេះចូលឃើញបងឃើញណែ channel បងអ่ะសាញ់អីនៅអត់ដូនសាញ់អីណែអូធំបាដល់ពេល channel ខ្ញុំធំយ៉ាងទៅមកអូដល់កប់អូធំស្អាតហ៎វៃយ៉ាមើលណាផាប់ឈីឡឺជាងគេបាន4900 view thank you ហើយអានេះ1000ជាង1000ជាងហ៎យ៉ាស្អីគេខ្លះនេះច្រើនណាយ៉ាឥឡូវប៉ណ្ណឹងសិនមកនេះចាំនេះទៀត review ខាងក្រោយទៀតខ្ញុំចុច counter លេខសិន20000ហើយឥឡូវនេះគាត់ហៅអីមកញ៉ាំទៀតធំធេងតកែធំហ្នឹងយ៉ាខ្ញុំឆ្លាញ់មកនិយាយមែនអូបាប៉ណ្ណឹងដេកទេហើយបាញ់នេះមិនចេញពីផ្ទះរួចទេណែមកមុខតែធំមកហើយដ្រូនក៏មានស្អីក៏មានតែតមកណាក៏គាត់ផ្លេចហើយតែឃើញ monitor new device new internet ហ្នឹងតែយកមកគេបើកមើលវីដេអូឲ្យខ្ញុំហើយ street food របស់ខ្ញុំហ្នឹងឥឡូវឡើងដល់14,000អីអីច្រឡំ14,000 14,000អឺយ៉ារីវីយូ monitor 6,000តង 6,000 Oh my god ធំធេងណាស់បាទយ៉ាគឺស្អាតមែនតើខ្ញុំស្ដាប់មកនៅរូបអស់យល់លេងស្អាតមែនតើយ៉ាអានេះគឺជា channel របស់ខ្ញុំយ៉ាយើងទៅដល់ណាកុំភ្លេចគឺត្រូវតែបើកមើលវីដេអូរបស់យើងកុំឲ្យខាតរៃរ៉ាប់ come on អូយ៉ាចេកដោអូមួមខ្លាំងអូយទុំបត់យកអូចឹងហ្នឹងស៊ីខ្មៃហ៎ស៊ីខ្មៃហ្នឹងកណ្ដោណេះស្អាតម៉ានអាហ្នឹងបែត្រៃផត200តែញ៉ាំបើរៀលអាគោប្រូមកនេះខ្ញុំនិយាយក្នុងប្លុកណាខ្ញុំភ្លេចបាត់ហើយថាខ្ញុំទៅទិញ1000ហ្នឹងគាត់អ្នកទៅទិញហ្នឹងឡើងអស់នេះហ្មងបាទគឺកប់មែនតើកាមេរ៉ាហ្នឹងគឺ 5D កាមេរ៉ាមែនប៉ាក់កាមេរ៉ាមែន 5D ហ្នឹងកាន់ទិញមែនភ្លេចបាត់ហើយម៉ាសេត4000អឺហ្នឹងហើយម៉ាសេត4000មើលអានោះ6000 10,000អត់ទាន់គិតអានេះអត់ទាន់គិតតែថ្លៃធ្វើទៀតនិយាយរួមទៅបើមកអាចបាយហ៎គាត់លេងធំាគាត់ណែលេងធម្មតាស្ទីតយកមកគាត់ធ្វើហ្នឹងហើយកន្លែងនោះកន្លែងគេជ្រៀងកន្លែងអីមកកំផត់ឥឡូវតោះទៅ review ខាងក្រោយគេណាស់គេយ៉ាអូអរគុណច្រើនអូអមអានេះក្រោយផ្ទះមកគាត់ក្រោយស្ទីតយកហ្នឹងនេះស្ទីតយកអានេះក្រោយនេះស្អីក៏មានដែរបាទគឺធំខាងក្រោយហ្នឹងក៏ស្អាតដែរយ៉ានេះផ្ទះគាត់តែខាងក្នុងផ្ទះគាត់ណានេះឡាននោះគាត់តាំងអាឡានចាស់ចាស់ពីចាស់អីយ៉ាងណាលោកឡានគាត់មកស្ដារហ្នឹងហើយនេះផ្ទះប្រកបគេង All right so
I have never seen this before, and it is the first time for me. Yes. គាត់មិនមែន professional ទេគាត់គាត់ចេះគូដែរគាត់ចង់ចូលជាងណាមករៀនគូសាមមកដល់ពេលយើងគូហើយយើងគូខុសយើងលៀបសឡើងវិញហើយយើងគូម្ដងទៀតធំមកមួយមកអូអានោះធំមកនោះស្អាតណាបាក់ស្អី Go ahead go ahead Woo woo Hello hello ជួយបែកដុំតោដូចអីហ្នឹងប៉ា Yes មកមួយទៀតហើយបាចុះតំងើបដេកហ្នឹងដេកតែគេទៅមួយអេយកអីទៅហោះមកឡើងតតអើតតអើកងមកតែមួយចេះពូប៉ាវយអ្នកបាត់ចេះបាត់ចេះបាត់ចេះឆែមួយបាត់អើយចុយចុយឲ្យបាត់ទៅនេះគ្រូយមិនធំតែទៅមុខនេះទៀតឆ្កែស្វាគុំឡើងមកមកមួយណាមើល3 4ទៀតអាយឃើញកាមេរ៉ាយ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 ៉ាជួបតើមកដល់ទៀតហើយអឺមកដល់ទៀតហើយអេមីយ៉ាអេមីមកពោះសអសកាចពោះអនុរត់ពូឆ្កាអាមួយនោះអាមួយសងមិនកាច់យ៉ាផ្ទះធំមែនទេធំមែនតើអឺហើយស្ទីបយោហ្នឹងគឺមកជួនេះហ្មងពីហ្នឹងដល់ចុងហ្នឹងមកបាទពីចុងនេះគឺវ៉ៃវ៉ាន់ក៏ដាក់ទៅអីយ៉ានោះអូមកឲ្យបាទយាយឆ្លងមកនឹងកាយអត់ខំណែអូអានេះប៉ិនញោមអីយ៉ាជួយត្រូវមកប៉ាឌីមកសុំសុំមើលតិចមកយេ good job bro ខាងទៅទៀងទៅអុកស្រីម៉ៃណាធូនអូមកកំឡាំងវាស៊ីគេហងៃណាមែនស៊ីសាច់គោស៊ីណាប់ឯងបែរមុខមកនេះគឺនេះនួនវ៉ៃស៊ីដេកអុយចាប់ស្ដាប់ហ្នឹងអេមីស៊ីតធំម៉ាស៊ីតស៊ីតបាទអីអត់មានអីឲ្យវាស៊ីក្រៅវាអត់គួយអានេះយើងការអត់កើតណាការមិនស្រួលវាទាញយើងផ្កាប់មុខស៊ីដីធំម៉ាមើលឃើញរឿងក្នុងនេះរឿងទូចចឹងតែក្រៅធំម៉ាធំមែនតើ
Dạ. Nhưng tốt đây chứ. Ô. Cọp man. Bật vĩnh. Đã. Phlơ tầng ơ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 crop phlơ. Dạ. Hay chắc lử bạn đã bắn khơi mục ổng nhóm đó ha. Hả? Na entry. Ôi tao chửi mất vậy. À sao vào phía vậy? Đẻ đi. Trâu mà đăng lịch cả trên bố khai hàm ngọt. À ni mẹ. Ủa ni ớt ni mỏ nưng. À nó đại kì. Ờ đó hạ bật bở thơ ni vi nó ngay. Ok. À ni ớt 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 ni hết vì ớt ớt xèl hay vì ớt bà hồng điệt ừ. Dạ, thả lại cối vào hông. Dạ. Bởi trí, bởi trí, bởi trí, bởi trí, bởi trí đi mà bởi. Hả bởi hê mà bởi trí á. Lấy bàn mà ơi, tôi sẽ nạ kênh trí mùi bà. Chúng. Dạ, anh mình nhìn thế vậy á, bởi canh xanh tới. Trời, hai ảnh, con tiết á. Thế bởi canh con mà ơi đó. Nì bà. Cặp ô lơ. Bật lạp đó bởi. Ủa hả, phải xanh nè muốn ý á, bánh ách nè, mình nghe khơi chứ nè. Hay. Chọn đi cái bánh ách đi ạ. Ú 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 chưa có bé đâu. Ê ê. Ấy giờ. Chế phấn. Ủa mà, bị chế phấn đó hả? Chế. Phải lấy cái kéo ho màn. Hay mau vậy nhỉ? Ho ho. Nào, một tay quả tha. Nắng này, mạch mơ vui đây à, đi bộ bộ bia, thơ si dùm lâu à. Bye bye. Rồi. Thôi anh cứ thơ si anh. Mình. Mình như vậy khơi trí ai chứ nè. Bây giờ đi mau ta mà hố nè. Anh trời mà mày chạy cô. Trời trời trời, ta nát thế đó. Ồ, anh đi, anh đi. Anh đi vừa miên tắt uống nó thở, giờ mới thở đi sao. Ú, trời nào bố ơi. Ui. Ở đây là thở cái phải. Bố trời mai lên. Sợ trời. Trời, ui, ui. Trời mà, ô này rút mau, đừng có khăn đi em mó xa trời mày. Ê men. Ê tồn, chị tồn lấy xem. Lấy lại bạn. Lấy bạn, mình làm. Mình yeah. Anh vào đây nó mau hơn này. He's fine đấy ơi. Uồn một con một cá đâu một con một ba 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 người tẹt tẹt tẹt. Hả? Hả lại. Ừ, ấy chẳng có phải cắn. Giờ cũng mới có mới mốc kìa. Ơ thôi cũng hơi, cũng hơi bẹ bẹ. Ừ tới tới. Tới, à nó mê nó. Thôi cũng khơi, tôi cũng khơi. Ê, à nó đây lột xu thì cái à nó giấy mèn.
mình đã mua nó chút tình kì. It's time to eat pizza. Chút đấy. Nghèo nghèo nghèo. Anh ấy say cái chicken. Mọc bá quá. Ừ, bá lắm. Bạn bá. Ồ, không đập ai giờ luôn. Ồ, trời. Ở đây, ở đây. Nhưng mà chicken. We have a stick there. Đúng đâu mà. Dạ, bá lắm. Tia nhỏ mà tiếng bá đánh. Trời, ớt mấy. Ê, anh là hốt. Dạ. Lòng chua luôn mà. Cắt đấy, cắt mà nè nó. À, nó mà chiết sâu rồi đấy bên này. Dạ, lại nó là khi dâm bắt mọt buồn chi ấy. Dừng bắt ba mẹ nó, con đang sắm hơi tụt kẹt sần, sần khỏi máu bạc hời. Đây, cái nhà đi hàng kẹo cung mình đáng thôi giờ. Thấy hàng khó ngoài, kho lại đây dẫn đó nè. Còn bảo bay thằng lấy sổ. Ok, lợi nắng cứ cho bái vlog. Hey, my idol. I find it. Yeah. Tao mong tao tê hơi. Khi cho lắm tao mong tao mong tao on đà lý. Đi on phải top lập xếng hay lợi ngủ pro on mong tiếp tay mà mình phải chứ bà. Yeah, so nếu sẽ come down off nên enjoy xin đăng vlog. Hey, enjoy, enjoy, subscribe, like, comment, share. Chơi fan Chơi fan chết ai đó mà chả mày à chân mỏ tại chân mỏ ấy Asma nó bắt bọt chỗ ta đấy đi ở đây chân này bắt chỗ ở đây lại Asma liêm cho bóng sợ rồi chân mỏ mình chân mỏ mày bắt đâu sao nó sẽ vui chơi đó ai đó sao nó sẽ vui ai đó là ai yes nó nghe lại nó mang ion hay gỗ pro sao tao đập thiệt rồi đi alright This guy. And này mình mò mơ khao nhóm mà buồn đọc vậy nên đại khu vực shoot lạng nó là lấy mình chẳng thành cái này cần chọn thật lạng thái ớt lùi tới nhé. Họ lùi nhắm ai ớt bàn hông. Ai đi về phát liệm anh? Yeah. Mà cái chọn bàn sạch đông chọn bàn ấy. Dương ớt thật lạng ớt mình tập chất hát nó dương tèm mà là càng nghệ. Tại nhớ dương tục tăng. Tăng bộ ăn lại như kia, bộ khẻ như nó, bao khơi chóa khơi sạch đúng. Nguyên cầm lãng chất vô tạp tràn. Là sạch đúng bọn như thế này. Chưa nhóm đó. Ô, nhóm tha tổ à.
អាលីអូតណុយតុយអាលីអូពួកតំៃអាលីអូហិចដោះកម៉ៅចោះយ៉ាឈូបងយើងមែនអាលីថៃយកយ៉ាអាសាច់ស្អាតយើងអាចចូលប្រេនហ្មងទេគ្មានលុយអញ្ចឹងយើងដើរមើលរំលោះចឹងចឹងមកយើងអាចស៊ីចុកបានចាអូធម្មាធម្មាអូជិះរយទេកណាទៀតឡើយដល់ស៊ីអីហើយស៊ីធានទៅទៅហើយញ៉ាំអីសិនដើរទៅសិនអោះថ្មមើលប្រូឲ្យឡាញ់ក៏ថតនៅញ៉ាំថ្មវិញ